Malawi Brief. Napoleon Dzombe amene ndi mkulu wochita malonda mdziko muno amenenso akufuna kusegula factory yokonza fertilizer afika ku komiti imene yakhazikitsidwa kuti ipange kafukufuku ya chomwe chikuchitisa kuti kampani yawo ifike mpaka lero osatsegulidwa kapena kuti osayamba kugwira ntchito. Adzombe afika kumeneku ndipo akupereka zifukwa zawo zimene zachitisa kuti zinthu zifike pamene zilipa. Zimene anakuwuzani kuti mukakonze ndiye munanena kuti munakakonza kameneko kanali koyamba kukupasani ma observations and recommendations. Mwanzabwerezaso kuti atakupatsani zimenezo zinazatulukiranso kachiwiri kunenaso kuti mukakonzeso zina, koma munanena ndithu mobwereza kangapo konse mmene ndimamvetsera kunena kuti amanena kuti palibe vuto muthu opitirira pa technical report pamenepo, koma timafuna kuti Amalawi atadziwa kunena kuti kodi mavuto amene munkakonza oyamba anali chani ndiye munawapanga address motani, mavuto achiwiri anali chani ndipo munawapanga address motani. Pano pamene mwapereka mukuyembekezera kupereka draft yomalizira, mavuto amene mapanga address mmene monso ndi chani. Ndimafunanso mungotitsimikizira kapena kuti confirmation mwanena kuti mwalandira kalata ya ma outcome kapena yokuwuzani zinthu zoti mukonze pasanafike pa July 24 pamene pakakhale board, koma kalatayo mmene ndimawerenga apa yalemba kuti today, then mafuna kuti mungopanga confirm kuti mukati mwalandira today, does it mean mwalandira lero ndi pa 15 kapena mwalandira dzulo pa 14, komanso mwanena kuti kalatayo it's dated 3 July. Fukati mafuna tingoona kuti tithe kudziwa kuti kodi nthawi imene mwalandira kalata kuchoka lero kufika pa 24 July imene board ikakumana ndi nthawi yokwanira. Zikomo kwambiri chair. Zikomo Sanje Central. Zikomo co-chairs maso Dr. Dzombe. Nimafuna ningonjezera funso mene afusa anzanga kwa consultant. Nimafuna ndidziwe kuti pa ma issues amene ankapangidwa rezi ndi amepa pali issue iliyonse imene mwina inuyo mukuiona kuti inali extraordinary ngati consultant, because mukhala mugwira nawo ntchito amepawa ma project ena akale akumbuyo amayenda I think muno bwino. Kuma for this project pa ma issues mene amepa kupanga rezi pali china chake chimene mukuchiona kuti nchodabwisa kapena akupanga ngati zimene amapangira nthawi zonse. Funso langa lachiwiri kupita kwa Dr. Dzombe, kuyambira pa nthawi imene anapereka invoice amepa I think mnali mu July, pa 9 July mnakalipira mu March papita pafupifupi mezi 8 kapena 9. Nimafuna ndidziwe kuti muna panali china chake chimene chimakupangisani kuti mukukayikira ukalipira. Sorry for interruption, Honorable. Mwina po fotokoza pamenepo mutasindika chifukwa zaka ziwiri zosiyana ndi mukamawafunsanso paoneke kunena kuti gapu yomwe yadusapo ndi pafupifupi ni mezi 9 ndi mwina mutatsindika muzitchula ndi dzaka mukamafunsa mafunso. Ayi, ndamika chair. Manena kuti invoice amepa anapereka mu July 2025. Kuma atuza kuti anakalipira March 2026. Ndikuti panapita nthawi ndithu. Nali ndi chidwi kuti dziwe kuti kodi mwina ngati investor panali china chake chimene amachiona kuti sakusangalala nacho kuti imeji ndi chani. Futi mwina chinthucho chikupanga chikukhuzanso anthu ambiri amene ali ndi chidwi chofuna kupanga invest. Temuna mutati masula zitithandizira kuti kodi ngati nyumba mwina tingapange recommend zotani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair.
mafunso anga ena afunsidwa kale ndi ndingoonjezera limene silinafunsidwe ndipo likupita kwa Dr. athu. Kuyambira pamene mwalipira ndalama imene munafunsidwa kuti mulipire 10 miliyoni kufikira tsiku la lero ikuoneka kuti ndi nthawi yochepa, komano mukufotokoza kwa a consultant zikuoneka kuti ntchito ikugwirika ili nkati ndi tusida ime, komano mukufotokoza kwa Dr. athu anena kuti panopo agwa mphwayi agwa ulesi kuti ntchitoyi basi yakanika. Inetu pamene pandikuona ngati pali nkhani, ndiye ndikufuna ndidziwa kuti chimene chapangisa Dr. wathu kugwa mphwayi kugwa ulesi kuti ntchito yakanika ndi chani, pomwe a consultant akuti ntchito ili nkati ndipo ikuyenda. Zikoma kwambiri chair. Zikoma kwambiri chair. Ineso mafunso ena amene ndimati ndifunse afunsidwa kale, koma mwinaso kungonjeza ndimafuna ndifunse kuti kodi apart from nkhani ya Asia imene ili report ya ku environment, paliso pena pake pamene niyo mukumaona kuti pali ma road block ena amene akukukanikitsani kuti project ingapite fika patukamba za Asia, koma ndikudziwa kuti pali ma stakeholders ambirimbiri amene ali involved kuti inu muthe kuyamba business imene yopanga fertilizer. Ndimafuna ndidziwa kuti paliso pena pake pamene mukumaona ngati pakukola kolani apart from nkhani ya Asia. Komanso Asia yo akapanga submit pa 24 and hopefully body itakumana at whatever date imene apereke, ndikuhopera kuti if we are positive kuti mwina apanga approve. Kodi nde kuti factory chaka chinocho mungathe kupanga be produce fertilizer fuka ambiri chimene akudikira ndivo kuti kodi ngati itapezeka kuti zavomerezeka zatheka, kodi nde kuti for this coming year mungathe kupanga be produce kapena nde kuti zakukanikitsaniso kuti chaka chino simungathe kupanga produce fertilizer. Komanso a consultant mene mumapanga consult, obviously nkhani ya Asia inyo being an expert mumadziona kuti it's a requirement pa ma project akulu ngati amenewa, ndipo munali mutaona time span kunena kuti tizapezeka kuti apapa takwanitsa ntchito yathu tufuni kuti ma steps watatenge motere. I know that's why munapanga mwansanga, komano gap yomweyo imene anafunsanso anzanga kuti kodi between July ndi March simunaone ngati gap imene janso ndi contributory factor yonena kuti mwina kukhanga tikupanga delay process imene mmafuna kuti ichitike. Ziko I already recognized the two honorable members, but let the consultant and our investor at Yankego Mafunso, Amena Fonsidwa, then we'll come back for the last questions. A consultant Mafunsidwa Mafunso, komanso Dr. Athu apa Mafunsidwa Mafunso, nde mwina tiyambe ndino a consultant muyanke mafunso amene mafunsidwa nde titsirizire ndi investor athu. Ziko. Ziko, Madam Chair and the co-chair, but the honorable members as well. Tinaanza nditu ma comments osiyana. Ma comments amenewa ama utsa mbali zosiyana, mbali za chilengedwe, kodi mukazayika fertilizer yo, mukazayika fertilizer yo ma waste atizaenda bwanje chifukwa fertilizer pamakhaso ma waste amene amapangidwa generate from process imeneyo. Ndipo anthu mafunso ambiri okhudzana nkhani ya waste management. Uchitaso kuti nangasi mbali imeneyo pali chilengedwe yosiyana kuza adoti, mitsinje, makamaka mtsinje umodzi wakang'ono muli pafupi, komanso nanga mpweya umene chifukwa zakhaso mwina mukamanga fertilizer kumakhoza matukaso mpweya wina kuchokera mu process imeneyi. Ndiye nditu nkhani yokuza ndi waste management inayi ndi chidwi kwambiri ndi anthu amene apanga report imeneyi. So adafuna kuti tionetsetse kuti taipanga address mokwanira bwino nkhani ya waste management inaloyamba. Nkhani yachiwiri inali yokuza ndi
anthu amene ali mbali imene kuti mwapanga konzati magulu osiyanasiyana chifukwa mbali imodzi ya Asia process ndi public consultation, ndiye adafunanso kuti tonse kuti anthu amene ali mbali imene amene angakhudzidwe ndi factory imeneyi akhale kuti apanga konzati mokwanira bwino, ndipo fundo zawo kapena kumavuto awo kapena kuti nkhawa zawo zimanga zipange raise tazipanga consider mulipoti azipanga address mulipoti mmenemo. Nkhani ina imene inazatulukanso ndiyo khudzana ndi kodi mati akazichokera kuti afertilizer ayo ndiye zimenezo zinazipanga address ndithu mulipoti. Ma comments fota makha member osiyana ndipo ndithu ndingapange group ndithu kuti waste management material sourcing consultations anali tumene mwanepo ndithu ambiri oti koma onsewo tinapanga address. Ndiye itabwera outcome yadzanazanali chifukwa kuna kuti pali ma issues mwina amene ali ngati extraordinary koma mwina ifoti olemekezeka mwina ananza kufusa kuti mungati guide ma comments wo ngati alipo ndithu kuti akabwera nzathu mwina akumepa na osinthaye kufika ata mwina kuzoperekaso tikuzotumizaso outcome letters plus ma comments osema mapange nanunso mukhoza kuwaunikira koma panalena mana extraordinary mwina not necessarily extraordinary from what mwina zimene takhati kupanga mbuyo mfano iyi ndi project mwina kwa ifeyo ngati matex ya number 4 yokhudza ndi fertilizer imene takhati kupanga factory number 4 imene kupanga ina pano paso inkati ina tapangako chakumachingawo so sikuti nzachendo kwenikweni kupona ina cha extraordinary kwenikweni from ma comments koma mwina imene nkhani imene ndi apatsire bwana fantawo imekhangani kumubwera ndokuzana ndi malo kuti malo inde ndi anu koma bwanji simupeza title deed ndiye mwina bwana anauta ine ndipanga title deed kupeza ndinatangwana kaende zina zimene ndikupanga pano ndi tensa machine ndipange zimenezo so anaonjeza kuti nkhani ya title deed apanga koma ndi comment imeneyonso yabwerabe mu comment onjezera amene apanowa so mwina tikhala nawo basi bwana kuti tiona kuti khoza kuipaniza bwanji koma ndi mamwe ndiona kukhangati kuona ngati yabwera mwakawiri ndiye yokhayo koma enawo ndi anyuwani koma ndoti sikuti ndoti angati kuti kwapanga address pomafika pa 24 so nthawi imene yokwanira nthawi ndiyo yokwanira yoti ma comments amene abwerawo ikhoza kuwapanga munaso ndi ntchito ya tsiku limodzi ikhoza kuipanga ntchito ya tsiku limodzi kupatula komwena nkhani yokuza ti title deed 40 yosili m'manja mwathu ndiyofunika anu ake amtali manja kuti anene kuti tipangane bwanji fa amene amapanga review afuna nthu title deed ya malo ikhalepo kuchita kuti mwina mabokosi pamwe pano nkhani ya malo kuti kuzokhala motani ndiye mulinga ndi malamulo okhuza ndi malo ndiye mwina nkhani imene ndiyoti ayina kuti ingati jamise kupang'ono manuka kuti kupeza bwanawo tikambiyana kufotokozerana mwina ikhuzanso kuiona kuti tiunikire motani kuti tipereke uthenga wanji kuti title deed yo ayipanga process ndipangidwa akwaya kapatsidwa nthawi kuti patsiku kuti mutatipangira mwina chikuzokhala mwina chimene chikhoza alibisa mtima apanga review kuti yayi title deed ya malo tizayipanga process. Olemezena anafusa kuti nkhani ya ma timelines kuchokera July chaka chatha kufika March chaka chino 2026 kuti mwina yayo inapanga so mwina affect magwidwe anu antchito kuna kuti report osati kwenikweni ifuna kuti ife amene mati July 2025 na report itayimaliza ndipo ma preliminary comments tapanga address tililede kuti ipange submit koma kuti popeza kuti singapange submit opanda kuti yakalipiridwa then chokidangu kaso jenga kudikira kuti ikalipiridwa ndekenaka ife titenge zizipitirira uma kuti process yathu makumefinga tolemba report kapena kwanga kaone kunati kuza nthawi imeneyi ayi sinati kuza kwenikweni for nthawi imati July ino titamaliza kale ndiye ntchito imeneyi ndikuti kuti mafunso amene anabwera okhudza ndine Madam Chair ndi 4 amenewo awiri okhuza ndi ma comments ma issues iwo ena okhuza kuti ena anayo extraordinary kapena ndi nkhani ya ma timelines ndi imene amenepo mina ngati pali
sinayankhe because kumbuzilwaso zikomo. Zikomo, Doctor. Through you, Chair. Musanayankhe Doctor akundikumbutsa apa kuti panali funso lina limene simunafotokoze kuti mwanena kuti you received today. Kodi today ndwalero? Today yo akhale chifukwa mina statement yanga ndairumiza around midnight secretariat today atanthauze dzulo pa 14 fameda ndila makometsa amene official zikomo. So mwina pamene poti pange note kuti because kwanga panga correct today yo ndimona nditumiza dzulo kumana nditumiza lero chamma past 12 mama walero zikomo Chair. Mwina asanayankheko Doctor mukunena kuti ma comments a mu report yanu akutumizirani dzulo si choncho? Ife tandela official katayo dzulo koma katayo popeza kuna za maoffice nayambira pa 3 July koma mwina kuti osaine amene akusaina ndi mwina itifike ife tailandira dzulo pa 14. Munaipereka paja chani? Date? Pa 17 June. Pa 17 June ndiye mwalandira dzulo. Lero mukubwera kono. Zikomo kwambiri. Doctor mukhoza ku. Sorry, Doc, I think mukupanga responde kuti tisapange back and forth. The consultant wapanga lifa funso lina kwa inuyo kuti mwina mungafotokozeso ndinuyo ndiye kupatula mafunso anafunsa ma members mwina funso lokhuzana ndi umwini wa malo timafuna kuti mungoliyankhira limodzi ziko. Through you, Chair. Invoice idabwera adi ya 10 million. Nditsi ndambo dzifusa nekha kuti kwadino ita zinthu za kunyumba kapena zothandiza dziko la Malawi. Mozambique ananira anadavita. Na fotokoza kuti if you want to invest tikupatsani malo ya ulele 5 years non sonko chijosi mene mungagule ni 5 years duty free. So kuno malo ni famu yanga imene idayidwa nditulizi koma naita misplace ma pepala yake nafunafuna yanisowa tsunopeza nisowa koma didi nayo kumbuntima kuti idaperekedwa nthawi iyo ndiye tsopano malo mwake 10 million waja ndiye imene mali kodi oloita support kapena tiyotseko capital imene tifuna kugwira ntchito ipite kuboma pachifukwa imene chifukwa chake ndambokhala phe ndiye nitaona kuti sizingayende nitapandupeka 10 million ndipo amene ndaperekera 10 million iyo chifukwa chake nthawi idadalika chifukwa ni masinkhasinkha zoti inodziwa kuti inochita ntchito ya kunyumba kapena yothandiza dziko. Kumbali ya chifukwa cha chimenecho chifukwa chache ngakhale pano pasi kuti ndini mavulu yeneyene yoti nikhozunena kuti nkobwino university m'Malawi mofanana ni mmene zinthu zilili pa ground. So pachifukwa chimenecho pena nukana maganizo kuti pena ndingaita invest kunja kuti our environment is not conducive ifwa ngati tufuna chitukuko chitika m'Malawi ndoti panafunika tonse tikadagwirizana kuti zichitika chifukwa wanu zithandiza kuchepesa ndalama zimene timaononga ngati boma upita kunja mwakagula fertilizer. 2 fertilizer kuti azifika mdziko pa nthawi yake imene alima maifunira. 3 ndoti itaso create ma jobs amene anthu pali pano salukwira. 4 ndoti anthu aja azibereka so misonkho kuboma. So munthu amene afuna kubwera solution ya nthu imeneyo ndiye ampatsa so misonkhoso
ndiye boma lufuna kapena silufuna. So zinthu zimenezo zimene ine zinanigwetsa kapena zizunigwetsa mphwayi nonilangisa nthawi monga amene nthawi yatalikiramo. Pachifukwa chimenechi ngati zonse zidakhala kuti vaboma afuna kuti lipange ndoti zitenga kotsopano nthawi pang'ono ifatsano bafuna kuti liyambe wodesa zinthu zofunikira zimene zithandize kuti tipange fertilizer. Ifo panali povuta kuti tiwodese zinthu zofunikira pamene kuboma kwadali mafunso. Kotero kuti zikhozochitika chaka chino koma mochedwa ngati zidakhala kuti boma afuna. Yankha mafunso onse.